Ambil dulu ya. Ini namanya jambu kristal. Jajal ya. Ini kayaknya udah mateng nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya. Nah, agak keras karena basah. Tapi ya kalau agak besar ya, nah, coba jangan sampai merusak dahan-dahan yang lain. Kita lihat. Nah, buat sobat sabit di Ocit Ubur-Ubur, sore ini aktivitas kita biasa. Ini lagi ngebungkusin tuh. Kalau kita ngebungkusin yang begini-begini nanti dimakan ular, ada penghuni-penghuni di dalamnya, repot nih. Makanya jangan sampai dia ditemenin sama ular-ular begitu, kita bungkus. Tuh. Bungkus dulu. Nah, ini kita bungkus. Tapi kita kasih bungkus, tapi jangan lupa kasih hawa dikit. Tuh. Nih. Kasih hawa dikit juga, dikasih hawa. Tuh. Ya kan? Kalau kagak dikasih hawa kesian, ntar susah napas. Ini. Kita bungkusin masing-masing jambu, isinya ada yang 2, ada yang 3, bisa juga ada yang 5 satu bungkusan begini. Nah, ini kita terlalu jauh, tetap kita bungkus. Nah, ini. Tuh lihat, kalau kita udah keredongin, kita tunggu nggak beberapa lama, nanti sekitar 1 bulan lamanya udah siap kita panen. Ini juga udah kita bungkusin, yang di atas, yang di ujung-ujung juga emang sengaja kita bungkusin supaya jadi makan hama. Hamanya yang pakai rambut pala hitam. Rambut pala hitam siapa? Gua kali ya. Nah, ini jadi sobat sabit di Ocit Ubur-Ubur ini yang udah siap kita panen dan siap kita jajal dulu ya. Kita jajal dulu ya. Ini namanya jambu kristal. Jajal ya. Ini kayaknya udah mateng nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya. Manis banget. Jambu kristal lain sama jambu klutuk. Tapi hampir sama juga, ada bijinya, tapi ini agak dikit. Banyakan dagingnya. Tuh. Dagingnya banyak, biji dikit. Nah, ini ada cangkokan yang mesti kita pindahin, udah godot, karena ini akarnya udah banyak. Tuh, siap kita cangkok. Tuh. Oh, kalau kita nggak pindahin repot deh, kesian dia. Tumbuhan-tumbuhan barunya nanti bakal tumbuh-tumbuh lagi deh dari cabang-cabang yang kita godot nanti. Banyak lihat dulu ya. Agak keras sih karena basah. Tapi ya kalau agak besar ya, nah, jangan sampai merusak dahan-dahan yang lain. Kita lihat. Sekarang kita coba buka dulu. Kita lihat, kita intip apakah akarnya udah banyak apa belum. Ternyata akarnya udah banyak. Tuh. Nah, ya kan? Ini akarnya juga banyak tuh. Coba lihat apa? Ini kalau kata kumisnya, kumisnya udah banyak. Kalau kumisnya kita kagak taruh di polybag, jadi nanti kagak bakal jadi kumis yang lain. Maksudnya akar. Nah, ini kupu-kupu udah kita campur. Ini campuran dengan pupuk kandang yang udah kita diemin selama 1 minggu, jadi nggak begitu panas. Nah, sekarang kita coba. Kita. Nah. Ini pun jambu kristal begini, dulu waktu belum banyak dahannya begini, kita beli secabang begini nih, kecil nih. Sobat Sabit, satu cabang beginilah, kecil nih satu cabang. Dan kecil begini kita nih, kita beli cabang begini deh. Ini kurang lebih ada hampir setahun lebih. Setahun lebih, alhamdulillah nih Pak udah beberapa kali panen nih. Udah banyak. Nah, ini yang baru kita pindahin cangkokannya, kita taruh di tempat yang adem. Dan satu syarat, jangan sampai dia rubuh ya. Kalau dia rubuh nanti dia nggak hidup, akarnya mati. Yang jelas nanti kita siram. Kita pindahin sini deh. Nah, sekarang kita ikat dulu supaya jangan bergerak dahannya sini. Kalau begini kan dia nggak goyang. Tuh, nggak goyang, dia kuat. Nah, ini hasil kurang lebih hampir 3 bulan. Ini kita udah pindahin. Ini siap kita tanam nih. Ya. Pokoknya Sobat Sabit, kita tunggu. Bang Ocit Ubur-Ubur akan praktekin bagaimana menanam jambu kristal di tempat yang udah disediain. Ya, ikutin terus. Ayo. Sobat Sabit, emang sengaja ini lubangnya udah disiapin ya, segini dalamnya. Ini juga di sebelahnya ada pohon jambu klutuk, tapi bukan jambu kristal, ini pohon udah tua. Jadi waktunya kita ganti udah peremajaan ya. Jadi kalau kagak diremajain nggak ada regenerasi. Nah, dengan adanya begini kita adain namanya regenerasi. Seperti seni dan budaya juga harus ada regenerasinya juga. Bang Ocit juga nanti bakal tua, bakal tua, bakal tua, bakal tua dan tua. Ah, ada yang muda. Nah, yang muda jadi regenerasi. Ini sekarang kita siapin ya, Sobat Sabit, jambu kristal kita mau tublekin di tanah, di bumi. Ini kita soek dulu supaya akar-akarnya bisa berkembang. Bentar. Nah, kalau begini akarnya udah bisa berkembang nih. Tuh, soek dulu. Kalau udah banyak, karena waktunya kita mau uruk dulu ya, supaya jangan sama sampah batang-batang apa, ranting-ranting ataupun daun-daun yang udah pada kering. Ini bisa juga dijadiin buat pupuk. Tuh lihat. Nah, supaya jangan bergerak, kita cariin sesuatu. Supaya dia jangan sampai bergerak batangnya, kena angin atau kelenggor. Nah, ini kita ikat supaya ada penguat. Nah, buat Sobat Sabit, teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur, Bang Ocit baru aja kelar yang namanya nanam cangkokan jambu kristal. Mudah-mudahan tumbuhnya juga jadi bagus, buahnya jadi banyak, supaya berguna buat anak cucu di kemudian hari. Ya, begitu aja. Terima kasih banyak semua. Ya, tetap jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share di Ocit Ubur-Ubur. Pokoknya makasih banyak.